Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas mloog thiab saib sawv daws. Hnub no kuv Koob Meej rov qab los ntsib nej sawv daws, kuv yog yuav rov qab coj sawv daws los mloog tej xov xwm hais txog tej kev sib ntaus sib tua, tej kev tsis sib haum xeeb hauv ntiaj teb no thiab. Raws li peb ib txwm paub txog tej kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawm xwb, tab sis kuj muaj teb chaws uas nyob tsis deb ntawm peb, tsis nrug tsis deb ntawm peb, xws li yog teb chaws Phab Mab, kuj muaj tej kev tsis haum xeeb sib ntaus sib tua ib yam nkaus li ntawd, xws li yog suav txij li thaum uas yawg hlob Min Aung Hlaing tau los ntxeev teb chaws es ua rau niam pog Aung San Suu Kyi tau mus raug kaw lawm uas yog lub xyoo tas los ntawd. Los txog niaj hnub nim no tej pej xeem thiab tej tub rog ntawm haiv neeg pawg tsawg kuj muaj tej kev sib tawm tsam nrog cov tub rog Phab Mab uas yog Min Aung Hlaing cov tub rog. Lawv kuj muaj tej kev sib ntaus sib tua hnyav thiab kev sib ntaus sib tua ua ntu zus los raws li peb twb tau hnov qee zaus qee zaus los lawm. Tab sis txog niaj hnub nim no tej kev sib ntaus sib tua ntawm teb chaws Phab Mab no kuj tsis tau xaus li. Raws xov xwm hauv zej zog uas lawv tshaj tawm tuaj online hnub tim 13 lub 11 hli ntuj ntawd hais tias hnub tim 13 ntawd cov tub rog uas KNU tau coj ib pab tub rog mus tua ib co tub ceev xwm uas yog lub poj tub ceev xwm nyob rau hauv lub zos Koob Mab Sau, thiab lawv kuj tau ntes tau ib co tub ceev xwm uas yog muaj plaub leeg diam, lawv tau ntes tau thiab cov uas seem ib txhia kuj tuag ho ib txhia kuj khiav dim tag lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tom qab ntawd lawv kuj tau mus tua tau peb lub khaij thab ham uas yog thab ham Phab Mab tawg tag ib yam nkaus li ntawd thiab. Thiab tom qab ntawd tsis ntev cov tub rog Phab Mab kuj tau coj peb lub nyoob hoom ya tuaj soj ntsuam thiab saib xyuas cov thaj chaw uas cov tub rog Kav Liam thiab tub rog KNU tau mus tua ntawd, tab sis lawv kuj tsis muaj tej kev sib tawm tsam ntxiv lawm. Thiab tsis ntev tom qab no kuj muaj cov tub rog uas Phab Mab tuaj tua ib lub zos Kav Liam, ua rau niam txiv pej xeem kuj tau tuag coob thiab cov tub rog Kav Liam lawv kuj muaj tej kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua, thiab ua rau cov tub rog Phab Mab khiav rov qab ces mus dawm foob pob raug tuag li 40 leej ho raug mob li 20 tawm leej diam thiab. KNU thiab lawv kuj sib tua sib tua ces ua rau cov tub rog Phab Mab kuj swb khiav rov qab tag lawm thiab. Tshaj xwm txuas mus ntxiv thiab, raws li xov xwm tau tshaj tawm tuaj hnub tim 13 lub 11 hli ntuj no thiab hais tias nyob rau koom pab xoom ASEAN uas yog koom pab xoom ASEAN ntawm no kuj yawg hlob pas thas nas thib bos dis Joe Biden kuj tau tuaj koom thiab, xws li yog pas thas nas thib bos dis Hun Sen hauv teb chaws Khab Mes ua tus pas thas. Yawg hlob Biden kuj tuaj koom kev zaum no kuj yog tuaj txhawm rau kom muaj kev sib raug zoo nrog ASEAN thiab yuav tuaj nrog yawg hlob Hun Sen sib tham txog lub rooj ncauj lug hais txog tej kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv Ukraine thiab Lav Xias nkawd. Yav tag los yawg hlob Hun Sen kuj muaj lub hom phiaj kev ruaj ntseg hais txog txoj kev ncaj ncees ntawm ASEAN ntawm no hais tias lawv kuj tsis pom zoo rau teb chaws Lav Xias tuaj caij tsuj tua ua tsov ua rog rau teb chaws Ukraine, thiab kuj muaj qhov sawv ruaj ntseg ntawm txoj kev ncaj ncees hais txog teb chaws Phab Mab, xav kom teb chaws Phab Mab kuj los muaj vaj huam sib luag ib yam li lwm lub teb chaws thiab. Nyob rau koom pab xoom ASEAN ntawm no muaj li yog 141 lub teb chaws uas tsis pom zoo rau teb chaws Lav Xias mus tua teb chaws Ukraine, ho muaj li ob lub teb chaws uas yog lawv tsis tawm suab xws li yog teb chaws Suav thiab teb chaws Nplog. Ces teb chaws uas tsis pom zoo teb chaws Lav Xias mus txeeb plaub thaj tsam av hauv teb chaws Ukraine yog muaj 143 lub teb chaws, ho cov teb chaws uas tsis tawm suab yog muaj peb lub teb chaws xws li Suav, Nplog thiab Thaib. Txoj kev sib tham nyob rau hauv koom pab xoom ASEAN zaum no, teb chaws Khab Mes uas yog pas thas nas thib bos dis Hun Sen, nws kuj yog ib tug pas thas uas muaj npov npas zoo nyob rau hauv vim thim looj ntawm no thiab hais txog tej kev sib ntaus sib tua ntawm txawv teb chaws, nws kuj muaj txoj kev tsis pom zoo raws li lwm lwm lub teb chaws tsis pom zoo ib yam nkaus li ntawd.